Ok, passo dalla porta d'ingresso Ma che cazzo è che scivola come un c***o? Non sei tu? Sì, io No, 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 non ci credo Manca 10 danni e muore, non ci credo, no, non ci credo, non ci credo Lì Credo gamberoni alla piastra Ok, vai Un po' un po' oro c'aveva questo, ma renditi conto di quanto la gente... Traccatissimo, distrutto La tizia quella che era gratis, ti ricordi? Quella invernale Vinti uno white alla pezza Andiamo alla pendere, andiamo alla pendere Non ho cato Ne manca uno È sotto 85 L'ho distrutta, moreva, la faccio Te la lascio Mi cuore abbassa Ok, vabbè, perché c'è un altro team che arriva tra un po', eh Sei serena Dove c'è casino? Ci stacchia i cascini Ma è salita Nike, no? Era quello di qui, ma che c***o è Ti sei caraccato? Mi curo? Vai, vai, vai Ok, ve lo stirano Da dietro, more Guarda, tutto ok Esce morena, aspetta, aspetta, aspetta Calma, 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 sono due, va Vai, vai, vai Solo i splash li volendo Siamo a farcere Va bene Occhio Lo stai restando, no? Sì, siamo a riuscire C'è un noccato qua E' andata, carcato 22, 22 Dai, vabbè Vabbè, mi hai tagliato C'è la jump se vogliamo andare lì sopra Palle, sì, vai Così, sì, andiamo Ma io scendo qua sopra Che c***o C'è un noccato Quindi è solo questo Sì, sì, però mi devo curare Perché mi aveva dato una bella bocca C***o C***o C***o, solo una, ma è morto Comunque, boh Solo mi taglietta, cioè Non uso altro Ah, è ottimo Ma anche No, da est pure stanno Dove? Là Infatti li stanno petando Stanno busciando C***o C***o, mi sono Per sbaglio Vabbè Arrivo con la barca Non c'è l'altra Oh, qua sotto Amore, qua sotto Qua sotto Amore, ha creato quella gialla Ha creato quella gialla Da dietro mi sparano anche No, no Mi devo fare le slasher Appadato Dov'è? Me l'hanno stilata Dio del padre onnisciente Creatore del cielo e della terra Lì, amore Ci faccio ancora là Al mio ping Dio, cristo 101 Non lo dovrei fare Mi ha fatto anche male lui, amore Mi piaceva l'assalto oro Ti devo curare al volo? 34 in testa stanno busciando Cerco di prendere lag 22 blu Lag è mio Dopo di entrare in testa Dopo di double dink 23 poti Amore, ci rifacciamo questi Caccato, ma è qua Ma è sciolta Benchissima Non amore di full damage Morto l'altro E tu, amore Non è distrutto In realtà è fattibile da prendere Prova laser all'invola Aspetta 20 bianco 20 bianco di 9 Un hit, un hit Vai ripreso Vai, metto il pad Ero sopra Ero in high Quindi dove sarà Non sta restando Mi sto solamente laserando Sì, è stato utile Il mio 22 white Sì, sì Era il colpo che mi serviva Attenta, amore Mi sto curando Quanto ho toccato Un lasero Bianco ancora Uh, chi è? Ho l'altro Col cecchino, amore Ma qui Aspetta Sei sola Sei sola Sei sola Stamano Amore, mi è scappato È one shot sotto Cioè, due hit Mi è scappato Sono sicurato Ora Cazzo è uscito Mi accado Mi chiaffra mi è rotto Il K Ti giuro mi è rotto Poi poi le p***e E muore Ho sentito uno Spider-Man Eccolo lì Ma che fa? Dink Più body Faccio cadere Visto? Continuiamo a laserare Padda Laserare 21 21 Non lo vedo Inimamente 20 bianco Di là Ce l'ho andato lì 22 Level pad Level pad Tolto Stiamo a mantenerlo Però è andato sotto Io ho fatto un 37 E' qua sopra Amore 25 Distrutto C'è uno Spider-Man Anche E' mo' Devo Devo Ecco Non è vero 22 22 Guai Te la concentrazio Amore Mi è morta Non ci credo Non ci credo Per un tipo Do it Forse da 22 Porca puttana Sono tantissime qua Sì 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 lo so Ho lasciato due Quella one shot Vado Hai visto? Quella l'ho lasciata one shot Quella si è ricurata E E La condizione Mo' ti giuro Non ci credo mai Dodo dodo guarda Dodo Eh Merda Che puoi fare Mi sa No no Provo Ho cinque pad Che altro Dovessi farmi riportare qua Ma non ce la facciamo Perché Con i pad Sì Dipende dove stanno loro Sono lì Sono lì davanti a te Dietro la struttura È il pad Ricorda Ti prego Il big Devo farmi Ti prego Gesù Trins Direc Di Si Chi Si Si Here Si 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 bello pulito che mazza mamma mia mamma mia quanto sei demone se la vinci il scopo questo qua c'ha paurissima e vabbè la paura non hai paura mi costruisco le motherfucking demon guarda guarda dimone cosa la vedrete sul canale questa partita però hai detto che mi facevi boom boom ma se vincevo quindi questo se lo fai anche con le manine così ferite ragazzi riesco a muovermi bellino dai sono contratta sono contratta quando facevo questi game venivi qua mi devi bacio non fai più che bannata raga ma vi fai per cosa poi per soft aim cioè io proprio con una mira di merda arigatou Grazie a tutti.